Hai guys, jumpa lagi dengan Ajura Gemes. Ajura Gemes lagi ngapain? 2, 3, 4, 5, 6. Ajura Gemes lagi ngapain? Warnain. Warnain apa tuh? 1, 2, 3, 4, 5. Gambar apa namanya? 2, 3, 4. Gambar apa ini namanya? Belum melak. 1, 2, 3, 4. Karena dia harus ada dikasih pasir loh, Mbak. 1, 2, 3. 3. Enggak beda di luar. sama mama. 2. 3. Siap. Cantiknya. Dikasih warna hijau ya. Iya. Enggak mau. Kita lihat ya nanti hasilnya gimana ya. Semangat kakak Ajura. Iya, semangatin kakak ya, biar kakak semangat ngonten selalu. Bye bye. Ajura ngisi energi dulu guys. Nengok kakak lagi. Tuh. Udah mau selesai ya kak. Iya kan tadi kok nih. Udah ada otot nih tuh. Alma. Sampai keluar ototnya. Aku anak sehat, tubuhku kuat karena ibuku rajin dan cermat. Semasa aku Semangat, bayi Kak. selalu diberi ASI, makanan bergizi dan imunisasi. Berat badanku ditimbang selalu